Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Merkredi le 12 Oktob. Nou demar avek bann gran tit. Ka ant EEEL ek Vijay Construction in konmans reekoute ozordi. Lakantite nouvo ka COVID-19 ki pe rekorde pe kontinyen ogmante pour ariv 94 ka par zour an mwayenn, konpare avek 75 an mwayenn par zour semenn pase. Prezidan Wavel Ramkalawan in demann bann lazans ki ti enplike pour tenny dife lo landfill pour travay konman en tim pour redwir risk annan en tel sitiasyon koumsa ankor. Lasanble Nasyonal in anvoy deba lo Prozedlwa Construction Professional Bill ki zot in diskit lo la pour en lazournen antye ozordi, e Lasanble in osi vote pour aboli Lazans pour Devlopman Resours Imen. Premye bato krwazyer pour sezon 2022 a 2023, Europa 2, in ariv dan pei ozordi avek 370 pasaze. Nou al lo bann detay sa bilten aprezan. Dan ka ant Eastern European Engineering Limited, EEEL, ek Vijay Construction, ki'n konmans reekoute devan Lakour Dapel ozordi, le trwa nouvo ziz etranze in rezet demann avoka EEEL pour esper en ka fini ekoute devan Lakour Konstitisyonnel. Lakour in osi aksepte demann avoka Vijay pour azout nouvo baz dan son ka rapel. Dan ankor en ka istorik an kour ki'n konmanse bomaten, sa i sa ka ant lakonpannyen Eastern European Engineering Limited, EEEL, ki annan lotel Savoy, e lakonpannyen Vijay Construction. Dernyen fwa sa ka ti ekoute an kour ofisyelman, an Mars sa lannen, Lakour Dapel ti zize ki sa ka i ganny reekoute, e la par bann nouvo ziz. Sa semenn, trwa ziz etranze in sermante e apre ganny apersi dan sa ka Lendi. Ozordi, bann avoka in fer zot soumisyon pour siport sakenn zot laplikasyon. Avoka EEEL, Serge Rouillon, ki ti'n met en ka devan Lakour Konstitisyonnel kont sa desizyon ki Lakour Dapel ti pran an Mars, ti'n osi demann Lakour Dapel pour espere ki sa ka ki devan Lakour Konstitisyonnel i ganny ekoute. Son largiman la sete ki Konstitisyon i lalwa siprenm pei, e la plizyer drwa ki Konstitisyon i donn son kliyan i ganny vyole dan en fason, tel ki Lartik 19, ki drwa pour ganny en zizman ki zis, e Lartik 27, drwa pour proteksyon egal anba lalwa. Avoka Bernard Georges ki pe reprezant Vijay e avoka Mohammad Salih sorti kot biro Attorney Zeneral ti plizoumwen an akor avek kanmarad, an dizan ki Konstitisyon i fer li en lobligasyon pour tou lakour dan pei eksepte Lakour Dapel pour refer bann ka Konstitisyon avek Lakour Konstitisyonnel. Le trwa ziz, Ziz Winston Anderson, Carl Singh e William Young, ti osi dir ki Konstitisyon pa anpes Lakour Dapel ekout sa ka. E konman lakour pli o dan pei, i fer plis sans pour zot ekout sa ka zot menm e non pa Lakour Konstitisyonnel. Sa trwa ziz ti alor rezet sa laplikasyon e pour ekout sa ka zot menm. Sete lot avoka Vijay Construction ki ti prezant lot laplikasyon. Avoka Sid Afriken Leon Kushker in fer laplikasyon pour azout senk nouvo baz dan son rapel orizinal. Parmi ladan, i ki sa lalwa anba ki EEEL ti ganny son ka orizinalman pa ti egziste ler desizyon ti'n donnen e alor i pa aplikab. E menm si ti pou aplikab, i ti'n fini sot son dele letan. Largiman lot avoka EEEL, Basil Hoareau, sete ki sa bann pwen pa merit ganny aksepte akoz pa ti dan rapel orizinal. Le trwa ziz in akord demann avoka Vijay e dir avoka Basil Hoareau ki i kapab lev okenn pwen kontansyon ler sa bann pwen i monte an kour. Lakantite nouvo ka COVID-19 ki pe rekorde toulezour in kontinyen ogmante pandan sa de dernyen zour. Ka in ariv 94 an mwayenn par zour, konpare avek 75 ka an mwayenn par zour menm letan semenn pase. Lakantite ka aktiv in osi ogmante, in monte pour vin 902. Anviron 75% bann ka aktiv i dimoun aze ant 18 a 55 an e anviron 15% i par anba 18 an. 10% i par lao 55 an. Tou distrik in raport bann ka, pli gran kantite ka ti Anse aux Pins avek 75 ka e sa i swiv par Anse Royale avek 71 ka. Napa pasyan ki'n admet dan lopital avek maladi ki relye avek COVID-19. Manm piblik pe ganny konseye pour pran zot responsabilite pour anpes zot ganny enfekte, espesyalman pandan sa mwan Oktob, kot i annan plis aktivite sosyal ki kapab fer ogmante bann ka maladi parey COVID-19 e flu. E Konsey Minis dan son rankont ozordi, parmi bann size ki'n diskite, aprouve, in eksprim konsern zisteman lo lakantite ka COVID ki pe kontinyen ogmante. Konsey Minis in demann bann lorganizasyon pour obzerv zot bann mezir loperasyon pour COVID e osi piblik an zeneral pour pran bann prekosyon neseser pour protez zot. Bann ki pa ankor pran zot vaksen pour fer li. Dan sa rankont ozordi, Konsey Minis in osi aprouv propozisyon pour ki bann lakonpannyen ki prodwir lalkol i sponsor bann aktivite sport. Zot in osi diskit propozisyon pour annan lalwa pour asire ki servis home carer i ganny pli byen ankadre, kot sa bann dimoun i ganny formasyon neseser. Sesel i devret kontinyen maksimiz son zefor pour vin en pei pli an sekirite e rezilyan e fer bann lenvestisman kle dan bann sistenm ki donn alert ase boner. Minis pour Zafer Entern Errol Fonseka in fer sa lapel dan son mesaz pour mark Lazournen Mondyal pour Rediksyon Risk e Dezas ki pe ganny selebre demen. Sa lannen, Biro Nasyon Ini pour Redwir Risk e Dezas, UNDRR, in swazir tenm Alert Boner e Aksyon Boner. Dan son mesaz, Minis Fonseka ti dir ki Sesel i nepli kapab kontinyen krwar ki i en nasyon beni e ki i pa pou ganny touse avek bann dezas mazer. Minis Fonseka i azoute ki sa dife lo landfill Providence resaman in souliny sa nesesite pour annan bann mezir an plas ki kapab enform bann aksyon boner e ki anpes sitiasyon agrave. I ti donn lasirans ki gouvernman pou kontinyen maksimiz son bann zefor lo prevansyon e preparasyon, en zefor ki devret ganny siporte par tou dimoun dan pei. Pran bann aksyon boner pour anpes nou pei soufer kont lefe bann dezas parey dife, ki osi enkli pert dan reveni, problenm respiratwar, ensi byen ki zanfan i mank lekol. Deba lo prozedlwa. Mon demann en leskiz. Deba lo prozedlwa lo kreasyon en konsey pour bann profesyonnel dan konstriksyon in anvoye pour en lot sesyon. Sa prozedlwa ti prezante bomaten par Minis pour Later ek Lakaz, Billy Rangasamy, e deba in al pour en lazournen an antye. Dan sa prozedlwa, gouvernman i rekonnet danze ki move servis ouswa defayans dan servis enzenyer, arkitektir e lezot servis dan sa kategori i kapab poze pour lasante ek sekirite piblik, osi byen ki domaz ki kapab arive avek propriyete, sirtou si in ganny fer par dimoun ki pa kalifye ou ki enkonpetan. Sa nouvo konsey pour bann profesyonnel konstriksyon pou fer sir ki se selman bann dimoun ki konvenableman kalifye dan arkitektir, enzenyer e lezot servis ki tonm dan sa kategori ki donn bann tel servis. Sa avek bi pour amelyor konfyans ki dimoun i annan dan lendistri konstriksyon. Minis pour Later ek Lakaz, Billy Rangasamy, ti eksplik bann lezot rol sa konsey. Gard en rezis bann diferan kad profesyonnel, endividi e biznes ki kapab ofer en servis profesyonnel dan domenn konstriksyon dan Sesel. Regilariz bann kalifikasyon akademik e pratik bann profesyonnel dan sekter konstriksyon dan nou pei. Trwazyenmman, entrodwir e aplik bann mezir disipliner, si neseser, lo bann profesyonnel ki ganny trouve koupab pour neglizans ouswa bann move pratik dan zot domenn. Katriyenmman, donn sa loportinite pour bann lesanz konesans e kolaborasyon ant bann profesyonnel dan lendistri pour byennet sekter. Senkyenmman, vin sa platform atraver ki bann profesyonnel dan sa sekter avek en sel lavwa i a kapab pouse pour bann sanzman pozitiv dan zot lendistri. Sizyenmman, asir bann standar neseser e bann bon pratik anliny avek bann etik profesyonnel dan lendistri. Pandan deba lo sa prozedlwa, serten manm ti agree ki i neseser pour annan en konsey ki zot dir pour donn proteksyon bann profesyonnel dan konstriksyon, anmenmtan protez dimoun ki pran zot servis. Ki benefis ou gannyen on being a registered member konpare avek enn ki pa anrezistre? Akoz letan nou pe get sa, konsey i deal avek son bann manm an referans avek zot konportman, zot disiplin, zot performans travay. Me selman si nou pe fer en regilasyon, i bezwen aplikab pour tou dimoun dan sa profesyon. I pa kapab sa ki swazir pour li ganny regulated by this, apre sa ki pa swazir an deor, e li i kapab posibleman fer keksoz ki sa enn laba pa sipoze fer. E ki mannyer nou get sa? So, i en keksoz ki mon krwar nou bezwen konsidere e analize. Johan Loze, MNA proporsyonnel US, ki son parti in oparavan fer rankont pour diskit sa prozedlwa, ti eksprim konsern avek serten provizyon. The aspect of ethics pour bann pratikan dan metye, dan profesyon, ki posibleman zot, par zot nivo ledikasyon ouswa distans ki zot in arive, zot pa'n ganny sans kouver sa bann morso ethics. I annan sa bout pinisyon ki'n ganny enkorpore la byen dan lalwa. Ou annan ou en stick, ou annan en roten, ou pou fwet li avek si li i desot born. Sa ki ou napa dan lalwa, se sa bout devlopman sa profesyonnel, devlopman sa endividi, kot ou anmenn li ziska pour li realize, bon, vwala nivo sa profesyon, this is the level of ethics ki akseptab, this is the level of professional behavior ki akseptab. Ler i ti pran laparol, dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Sebastien Pillay, ti soulev serten problenm prosedir ki i dir i annan avek fason ki sa prozedlwa in ganny anmennen dan Lasanble Nasyonal. Pour mwan, sa lalwa ti devret vin konman en regazette sa lalwa. Mon pou dir akoz. Akoz sa lalwa in sanz son non. I ti ganny prezante devan Lasanble konman en lot lalwa. Nou annan en lekspektasyon lezitim konman en Lasanble anba nou drwa, anba nou privilez pour pas en lalwa, Minister, pour nou ganny sa lalwa ki sipoze ganny pase devan nou. Mon pa konfortab, malgre ki pou annan bann serten bon keksoz dan sa lalwa, pour mon pas en lalwa ki pa'n pas atraver prosedir ki Lasanble i set. Mon happy ek sa premye move ki mon gouvernman in fer pour asire ki bann profesyonnel deza, zot in ganny ankadre atraver en keksoz. MNA Bel Ombre, Sandy Arissol, i dir ki sa prozedlwa i en premye pa pour rezoud problenm ki dimoun i pas ladan pour fer konstriksyon. Souvandfwa nou menm nou, konman politisyen, letan nou'n pas dan bann distrik, nou vizit bann dimoun, bann dimoun ki nou rankontre kot nou, i annan en kantite mekontantman an relasyon avek konstriksyon. Sa nou tou nou bezwen aksepte. I annan plizyer dimoun la, si nou al kot FTC, mon krwar rikord ki pou annan plis kot FTC, i pa neseserman komisyon lo letazer, me bann kontrakter malonnet ki'n vini, avek bann profesyonnel ki nou pe koz lo la, ki'n fer lanmwatye travay, in pran lanmwatye larzan e konstriksyon pa'n fini. Apard ki elev standar lendistri konstriksyon, sa prozedlwa ki'n ganny fer anliny avek bann pratik konstriksyon enternasyonal pe reponn bann konplent ki dimoun in met devan bann lotorite. Minister Ledikasyon in dir ki provizyon dezennen pour bann lekol ki ganny dezennen avek servis school meals pou retourn normal demen. Bomaten, MNA Anse Royale, Sylvane Lemiel, ti demann leksplikasyon dan Lasanble Nasyonal lo akoz bann lekol ti pe prepar zot prop dezennen. Depite Speaker Gervais Henrie ti al rod leksplikasyon e dir ki rezon ti akoz ti annan en fit gaz kot Pam's Catering ki zer servis school meals e ki Lazans Servis Tenny Dife e Sovtaz ti pe rode kote problenm i ete, me la aprezan sa sitiasyon in rezoud. Lasanble Nasyonal in vote pour aboli Lazans pour Devlopman Resours Imen, ANHRD. Lalwa ki ti kree ANHRD i date depi 2013. Alavenir, seksyon labours dan ANHRD pe al avek Minister Ledikasyon. Devlopman Resours Imen pou tonm anba Minister Lanplwa. ANHRD ti annan de fonksyon. Premyerman, devlop stratezi e polisi lanplwa, apre administre labours letid, scholarship parey nou dir. Me yer, dan son prezantasyon en prozedlwa pour aboli sa lalwa ki ti kree ANHRD, Minis pour Ledikasyon, Justin Valentin, ti dir ki selman en pti porsyon travay e bidze ANHRD ki ti pe al dan devlopman e polisi lanplwa. Anmenmtan, Minister Lanplwa ti annan en seksyon ki ti pe fer preski menm travay. Sa se ti parmi bann rezon par deryer desizyon Konsey Minis pour aboli lalwa ANHRD e atas sa seksyon ki administre labours avek Minister Ledikasyon. ANHRD ti pe met plis lanfaz lo scholarship, zis en pti poursantaz bidze ANHRD ki ti pe al pour devlopman resours imen. Resers fer lo Plan Nasyonal Devlopman Resours Imen ti depan lo laprouvasyon par Board ANHRD, e sa ti met en pe retar dan lenplimantasyon bann rekomandasyon e bann resers. Serten analiz e rapor fer par ANHRD ti osi pe ganny fer par Departman Lanplwa, ki montre ki sa de lenstitisyon ti annan lobzektif similer. Minister Ledikasyon in dir ki in aziste son striktir pour akey ladministrasyon labours dan en nouvo divizyon ki apel Divizyon pour Karyer e Progresyon Ledikasyon Tersyer. Lo kote labours li menm, Minis Justin Valentin in dir ki i pou bezwen byensir annan serten pti lazisteman dan polisi. Pou annan detay lo la pli tar, me an gro, bann prensip fondamantal i reste parey. Etidyan ki annan konpetans e ki anvi pran bann progranm pour partisip dan devlopman sosyo-ekonomik Sesel pou ganny asiste anba bann diferan form scholarship ki a ganny etabli. Ti annan serten defayans dan lafason ki ANHRD ti fonksyonnen, sa i deklarasyon MNA Au Cap Kelly Samynadin. I dir ki avek sa nouvo striktir, sa sinerzi, parey i apel sa, ant Minister Lanplwa ek Minister Ledikasyon i merit pran en pli gran lanpler. Minister pour Lanplwa i ava asire ki en progranm devlopman resours imen apropriye i ganny etabli pour asire ki demann adekwat pour lanplwa i pli byen ganny administre, e letid neseser i ava ganny fer pour ki toultan nou pei i azour avek sanzman ou evolisyon vizavi sa bann tel demann, e an retour, devlop en sinerzi permanan avek Minister Ledikasyon pour kapab garanti ki deplwayman scholarships i konvenab avek bezwen Departman Resours Imen, an vi ki sa ti deza enn bann fonksyon sa lazans. Ni en transformasyon, pa en evolisyon, i dan en zar regresyon, sa deklarasyon Wallace Cosgrow, MNA US. MNA Cosgrow ti dir ki ANHRD pe retourn parey i ti ete avan ki i ti vin en lazans. I azoute ki Minister Ledikasyon i deza annan dekwa pour li anmennen, e la i ankor pe azoute, sa dapre MNA Cosgrow i trakasan. I annan en kantite fonksyon Minister Ledikasyon, ler mon dir fonksyon, meaning kantite keksoz i bezwen fer, i bezwen deal avek ledikasyon primer, ledikasyon segonder, ledikasyon tersyer, i bezwen deal ek teachers, i bezwen deal ek zelev, i bezwen met polisi. I annan en pake keksoz Minister Ledikasyon i bezwen fer. E la ozordi nou pe pran en lot striktir, en lot fardo, pa fardo, me selman en lot striktir, pe anvoy lo Minister Ledikasyon, e mwan pour mwan sa i worry mwan. Swivan deba, Minis Justin Valentin ti dir ki lenpresyon ki'n gannyen se ki minister pa pou kapab zer, dizon, apepre 700 etidyan ki'n kalifye pour labours deor oubyen isi menm Sesel. 700 etidyan pour manage zot finans, pour manage zot osi, zot bann lemosyon kot zot ale, pour reste an kontak avek zot, 700, ou pe dir ek en minister ki annan apepre 17 000 etidyan, i pa pou kapab zer 700? Pa solid sa largiman. Avan ki Lasanble ti vot lo merit sa prozedlwa, prezantater mosyon ti enform Speaker ki pa ti war nesesite pour al dan staz komite, me dirizan lopozisyon Sebastien Pillay ti ensiste ki ti annan enn de komanter ki ti oule fer, Speaker ti permet li fer sa. Swivan sa, dan vot final, 19 MNA ti vot an faver labolisyon lalwa ANHRD, 10 ti vot kont. Nou kontinyen avek nouvel. Mank lekipman, napa bon kominikasyon dan lazans e transportasyon materyo i trwa bann pwen ki ti ganny resorti pandan en rankont ki ti fer kot State House yer apremidi. Sa rankont ki ti prezide par Prezidan Ramkalawan ti'n regroup bann lazans ki ti enplike pour tenny sa dife ki ti arive lafen Septanm ziska komansman Oktob lo landfill. Pandan sa rankont zot ti diskit bann defi ki bann dimoun ki ti lo landfill ti rankontre e solisyon pour sa bann problenm. Prezidan Ramkalawan in osi met lanfaz pour ki sak lazans i annan en plan daksyon ki pou apre ganny met ansanm pour en sel gro plan nasyonal. Sete le 27 mwan pase ki en gran dife lo landfill ti komanse. E ziska le 3 sa mwan, bokou lazans in vin ede pour met sa dife anba kontrol. E avek bi pour ki en gro dife parey pa ariv ankor, Prezidan Wavel Ramkalawan ti zwenn avek sa bann lazans ki ti enplike pour tenny sa dife e osi bann minis konsernen pour travay lo en plan dirzans pour sa landfill. I fer dezyenm fwa ki zot rankontre lo sa size. Komansman sa rankont, zot ti diskit lo bann defi ki sak sa bann lazans ti fer fas avek, ki enkli problenm akse delo, laponp, mank lekipman, napa ase blan d'Espagne, napa bon kominikasyon ant bann lazans, transportasyon materyo, napa landrwa ki'n ganny demarke lo landfill kot i annan lekipman danzere, pa okouran konbyen dimoun ki sipoze lo landfill pe tenny dife e napa en map landfill. Ti deza annan en plan oparavan ki Lazans Zesyon Salte, LWMA, ti pe travay lo la, me i pa'n materyalize akoz problenm finansyel. Plan nasyonal, nou annan en plan, which is a National Integrated Emergency Management Plan. I donn nou en framework atraver ki bann diferan lazans i travay, bann diferan nivo komann. Me plan spesifik pour landfill, i pa'n zanmen annan, despite ki de trwa fwa in annan bon lantant pour konmans fer en plan, me i annan serten issue management lo kote Land Waste Management ki finally sa plan pa'n zanmen ganny realize. Me ozordi avek aksyon ki nou'n pran, i enn bann pli gran outcome ki pou come out of sa, se annan en plan ki mannyer nou pou deal avek okenn emergency situation lo landfill, pa zis dife. Bann plan oparavan kekfwa i ti en pti pe tro people-centered, kot par egzanp Daniel Setoop li pou fer sa, me la nou anvi institutionalize sa plan, kot ou annan bann fonksyon direk dan bann minister, dan bann departman, lazans, ki fer bann diferan rol dan zot plan. So sa plan aprezan, oparavan kekfwa in bann gro dokiman ki dimoun i pa vreman lir, me la nou pou fer dan en fason, en format en pti pe pli senp, kot sak dimoun, mwan mon vin lo site, mon konnen kwa ki mon sipoze fer. Mon pa bezwen al konsilte ek personn, mon pe fer, e sa ki pe ansarz loperasyon, i konnen egzakteman ki mwan mon pe fer lo site. Ti osi annan problenm ki mol Vijay ki pa kapab servi akoz en ka ankour, lanmer sek, lapolis ki ti'n deplway zis bann nouvo zofisye ki napa ase leksperyans, salte pa'n byen ganny peze, landrwa kot bann silenn gas amonya i ganny mete, lafors travayer ki'n epwize e fatige, napa bon sistenm telekominikasyon, napa lanbilans e lezot ankor. Alor, solisyon pour sa bann problenm ki'n ganny propoze, se kree en map landfill kot la i kapab annan bann demarkasyon avek bann kouler ouswa lema kot bann landrwa danzere i ete. Zot in osi propoz met en stasyon laponp delo permanan, alarm parey sa ki detekte lafimen, sirveyans kamera, annan lekip dirzans e medikal lo standby, annan lekipman dirzans parey radyo e telefonn e fer tes preparasyon. Bann lazans in osi ganny demande pour vin avek en plan daksyon ki pou apre ganny met ansanm pour en plan nasyonal pour bann landfill. DRMD, nou annan sa plan pour fer sir ki nou annan sa plan nasyonal ki marse. Nou osi annan training lo incident command system ki mannyer i marse, kot la i annan enn ki pran sarz lo site, bann ki siport li, e ki rol ek fonksyon larestan bann diferan antite. Nou'n osi ganny demande pour nou annan stockpile of bann PPEs, par egzanp, ki ganny servi, ki parfwa nou war pour dir, despite ki firemen i annan pour li, LWMA i annan pour li, me nou annan bann lezot lorganizasyon ki vin on site, ki zot pa vreman prepare pour en lensidan koumsa, me ki nou, nou kapab donn zot sa bann PPEs. E parey LWMA lo son ka, pour li reevalye en pe bann risk ki annan lo son landfill, met laponp kot i neseser, refer en whole survey of konnen ki mannyer pour manage son landfill, SFRSA, ki mannyer zot pou kapab arive tenny dife lo landfill, kote bann diferan spot lo landfill ki zot bezwen pran plis prekosyon, etsetera. Minister Later, Lasante e Ledikasyon osi pou form par sa gro plan. Minister Later i bezwen fer provizyon pour annan ase blan Espagne, Lasante fodre annan en plan pour annan lekip medikal lo standby e ledikasyon pour met bann kour sekirite e lalit kont dife dan bann lekol. Prezidan in osi propoz annan bann ansyen zofisye dan bann servis dirzans pour vin ede, osi militer, e annan en plan pour pez salte. Ti osi annan diskisyon lo pwa ki bann pon i kapab pran, par egzanp, pon Pongea, ki kapab tenir zis 5 tonn, me pa 20 tonn. Redwir aktivite dan Providence, vi ki i en landrwa kot i annan bokou cold storage, vedir bokou amonya. Ti osi annan diskisyon lo permisyon akse semen dan bann letan koumsa, masin pour teste kalite ler ki dimoun i respire e landrwa rezidansyel pour bann travayer konstriksyon ki pe reste Providence. Apard zot plan daksyon, ki sipoze pare ankor dan 2 semenn, bann lazans i bezwen propoz zot bidze pour kapab aste sa bann lekipman ki manke. Zot pou rezwenn le 27 Oktob. Premye bato pour sezon bann bato krwazyer, MV Europa 2, in rantre dan por tar bomaten. Ti ver 11h30 ki bato ti konmans koste avek Por Victoria. Apre, ti annan tou en lakey ki ti'n prepare pour zot, malgre bann pti grenas lapli. Anviron en 370 pasaze sorti dan plizyer pei i lo sa bato krwazyer. Parmi bann o zofisye Departman Tourizm ki ti kot por pour akey bann viziter, ti Sekreter Prensipal pour Tourizm, Sherine Francis, e osi bann reprezantan lazans vwayaz. Lo por ozordi, bann aktivite pa ti parey labitid. Group Revive Entertainment ti pe met en lanbyans spesyal pour akeyir bann viziter. Anmezir bato i koste por, bann viziter i obzerve e pran portre souvenir. Pour serten, i premye fwa ki zot vin Sesel. Apard sa 370 viziter, i annan 366 manm lekipaz MV Europa 2. Larive Europa 2 i mark louvertir sezon bato krwazyer ki pou ale ziska Avril lannen prosenn. Europa i form parti en laflot 18 bato e 40 vwayaz bato krwazyer ki ekspekte vin Sesel pandan sa sezon. Bann viziter i ekspekte vizit plizyer zil Sesel e serten viziter pou osi swazir pour pas lannwit dan lotel zot swa. Apre ki MV Europa in koste avek por, bann zofisye konsernen in al enspekte e fer bann prosedir ki merit fer ler en bato i ariv dan nou por. Letan i ti pe adres bann envite e operater lazans vwayaz, Sekreter Prensipal pour Tourizm, Sherine Francis, ti demann zot pour donn meyer kalite servis bann viziter. We need to find ways to showcase our beautiful destination and everything that we have to offer. So this is why I will continuously make the call for all operators. Please, let us join together and make these short visit memorable for our visitors. And I know some of them, they are listening from the balcony up there. So I would like to warmly welcome them to our beautiful islands. We know with every launch of the cruise ship seasons, we get blessed with some liquid sunshine. But I can assure you, it doesn't last, the rain. It is short spell, and very soon we will see the sun out, so you'll have a short opportunity to go and enjoy the turquoise blue sea and the beaches as well before you leave. Seychelles, we are blessed with warm weather, year-round warm weather, and we are blessed with beautiful, smiling, hospitable people, and of course, a very vibrant culture, and this is what, other than our beautiful flora and fauna, of course, this is what we'd like you to experience. Apre tou prosedir ki merit ganny fer letan en bato i ariv dan por, bann premye viziter ti debarke e zot ti ganny akeyir par bann reprezantan lazans vwayaz e reprezantan Departman Tourizm. Zot ti ganny prezante avek en souvenir ki ti anbale dan tanmi, en melanz zepis tel ki kannel, masala, safran, kari pile e zirof. Bann viziter ti tre eksite pour debark Sesel. It's very exciting. Yes, we're very, very happy to be here. And how long will you be here? Only one day now, but we come back in 3 weeks, and then we are here 3 days with the cruise ship again. Okay. And what are your plans for the day? We go to the city, want to see the Seychelles people, to meet them, and then to the beach, of course. We are from Germany. Germany. It's your first time in Seychelles? Yes. Yes. How do you see it? How do you see it? Beautiful and such a nice Welcome. Entrance. Such a Thank you so much. Warm, heartwarming welcome. For how many days are you going to stay here? Well, actually, we are both working on the ship. So that means a few hours outside and then go back to the ship, unfortunately. So, have a pleasant stay. Thank you. And definitely we will come back one day, I guess, for a couple of days. Thank you for such a welcome. A week on Seychelles. Okay, that's nice. Very nice. Okay, thank you. Thank you. Dan car park, Lotorite Por, bann taksi, operater lazans vwayaz ti pe esper bann viziter ki pa'n book ekskirsyon avek bann gro lazans vwayaz. Lapolis e zofisye Komisyon Transpor Semen ti la pour asir sekirite bann viziter, osi lord e bon deroulman trafik. Ziska prezan, tou keksoz in anba kontrol depi bomaten, depi 7h30 bomaten nou la. Tou keksoz pe deroul dapre ki'n plan, nou ganny koperasyon bann drayver. Nou les zot avek sa de lanmoure ki pe byen amiz zot premye zour lo later Sesel avek lanmizik tradisyonnel par bann Revive Entertainment. Bonn kontinyasyon e bonswar.